قال المصنف رحمه الله تعالى، ونفعنا بعلومه في الدارين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، برحمتك يا أرحم الراحمين. Jadi, malam lalu, kemudian saya nombor 20, jilid 3, Sairus Salikin, tatrok bak pasal في بيان حقيقة حسن الخلق وسوء الخلق. Tentang pengertian pernyataan hakikat bagus akhlak dan buruknya akhlak. Tentang masalah gét akhlak ngon hana gét akhlak. Rincian dasar jih, فحسن ظاهر هو الجمال كما عرفت، وحسن الباطن هو غلبة الحميدة، صفة الحميدة على صفة المذمومة. Yaitu tentang jroh akhlak na teubagi dua. Na jroh secara zahir dan na jroh akhlak secara batin. Meunyoe jroh akhlak secara zahir sebagaimana yang kita pahami, sopan santun seorang hamba, sidroe makhluk bergaul sehari-hari dengan ureuëng nyang laén dengan akhlak, akhlakul karimah. Sifeuet geutanyoe, gaya udeb tanyoe, cara pandang, cara beututur kata, bersikap dengan khayalak ramai, hana dapat mengganggu ureuëng laén. Nyan geukheun jroh akhlak secara zahiriah. Sedangkan akhlak secara batiniah lebih condong kepada sifat yang terpuji di ateueh sifat yang tidak terpuji. Meunyoe teukeudi gét bak lahé hana gét bak batin, nyan óh watée treb-treb nampak siapa sebenarnya ureuëng nyang berlagak baik. Na ureuëng dalam donya nyoe, meusti tanyoe tapeugét-peugét droe, teuh gét teuh that. Tapeugét meunoe, tapeugét meudeh, tapeuleumah lagée nyoe, tapeuleumah lagée jih. Secara pandangan zahiriah, geukalon lé ureuëng béreh. Tetapi secara batiniah, nyoe nyang menilai adalah Allah. Maka sifat akhlakul karimah, baik zahir dan batin, terbagi kepada dua bahagian. Meunyoe nyang pertama, yaitu sifat nyang zahir lagée tapeugah bunoe, na geuh dapat dilihat dengan mata kepala. Pakaian sopan, sopan dengan Islam, bukan sopan dengan pandangan. Sopan dengan syariat. Cara bercakap, bertutur bahasa sopan menurut syariat. Lagée ureuëng peugah haba ngon ulôn tuan, akai hana ngon ulôn tuan. Peugah haba kiban, subhanallah. Dia geutanyoe barang-barang sapeue bak jih kiban, insya Allah. Buet jalan meulimong that. Tantang até peugah haba aulia baru. Ditangieng cara jak. Nah, nyan di pajoh-pajoh ureuëng bacut-bacut. Nah, minta punya adab makan dan minum. Watée hana soe ngieng, inan uyueb neuh. Nyan na di ureuëng muda nyan. Nah, lagée ureuëng peugah, ma na taeu. Linto barô malée keumaduan. Ah, kadang lewat ka. Jadi, putra nyang peubuet lé mak tuan hana pajoh-pajoh binan. na geubeuet ileumèe tasawuf, jeuet pajoh le-le. Watèe hana mak tuan, tabak-tabak keudeh. Nyan na cit nyang modern nyan. Nyoe nyang zahiriyah, zahiriyah geukalon lé ureueng bèrèh. Tetapi hakikat bèrèh ngon hana bèrèh kon secara zahiriyah, tetapi secara batiniah. Yang kedua, baik pada batin, yang dinamakan dengan perangai akhlakul karimah secara batiniah, baru hadir zahir kejadiannya dalam kehidupan seorang hamba. Geutanyoe mesti tapaksakan droe dengan sifat-sifat kepujian dan beu tapeujeuôh droe daripada sifat kecelaan. Yakni, yang dimaksud dengan perangai yang baik itu berbuat akan ibadat yang 10 yang tersebut dahulu. Nyang teuh ibadat nyang 10, nyan keuh ibadat batiniah, ibadat yang dimulai daripada hati. Geutanyoe hana akan talakukan nyang tidak dimengerti oleh hati geutanyoe. Paléng-paléng meunyoe teukeudi tapeubuet, meunyoe tanyoe gohlom yakin 100% nyan buet nyan menghadirkan pahala, nyan tanyoe han tapeubuet. Artinya, yang tanyoe lakukan lengkap dengan aturan zahir dan batin. Meunyoe teukeudi taibadat secara zahir tok, han trok lé geutanyoe taibadat nyan beu-ikhlas dalam jiwa, walaupun hana tadong geutanyoe ikhlas nyan. Gohlom tadong, sabab ijih datang ikhlas setelah benar-benar terbiasa. Pajan trok ikhlas? Watèe geutanyoe ka ék talewati paksaan jiwa. Jadi lagèe biasa, lagèe ureueng manoe cit. Nyang tanyoe ban tamanoe beungoh nyan ditangieng ie leupie biasa. Tapi 'oh watèe ka taplè bak badan, sigohlom taplè ie nyan peurasaan teuleupie that. Óh lheueh nyan tacok ie tapaksa teuh taplè baju-baju, tapeuduek bak jaroe, tapeuduek bak gaki. Tacok ie nyan taplè bak muka. Óh lheueh nyan taplè èt teuôt miyueb, èt keuieng miyueb, èt badan miyueb, èt takue miyueb, óh lheueh nyan baru taplè teuh ulèe. Na meudua lhèe boh tima taplè ie di ateueh badan, baru gadôh rasa ijuek. Lagèe ureueng manoe ita ngon. Lagèe ureueng tueng seumayang ita ngon. Sigohlom geutueng seumayang, meunyoe tanyoe ureueng hana biasa tinggai bak nanggroe leupie, sang-sang watèe tajulok jaroe kreueh igoe-igoe teuh. Nyan bah leupie, meukhik-khik. Teutapi 'oh watèe ka tamanoe, nyan ka teubiasa. Begitu tarah jaroe, nyan ka mangat. Meunan cit ureueng manoe deungon dalam kulam ie su'uem. Watèe phon geumanoe, watèe geupeuduek gaki, geupeuduek jaroe, sang-sang masak geuh. 'Oh watèe dudoe-dudoe baru mangat. Meunan cit geutanyoe bak cara talawan keumalasan. Phon ilèe payah talawan. Lagèe geutanyoe tabeuet Quran sang-sang han trok-trok bak teumpat piôh. Lagèe taék beuet. Sang-sang hana meujan treun. 'Oh watèe talawan rasa malas, rasa jenuh, maka keikhlasan itu akan datang dengan sendirinya. Nyang meunan jih teungku. Pajan trok ikhlas, watèe ka mangat dan ka teubiasa. Dan lé geutanyoe payah tajaga cit. Terkadang-kadang mangat hana beuban, terkadang-kadang akan membawa kepada hal-hal yang lain. Maka nilai luhur dalam ibadat, nilai hakikat geutanyoe menjalani syariat, nyoe payah tamulai dari angka 0. Meunyoe teukeudi tajak meuron-ron, nyan na nyang laén treuk. Lagèe ureueng galak bak ibadah, lagèe ureueng nyang seumayang tarawèh. Kana taeu nyan ureueng seumayang tarawèh lam buleuen puasa. Nyan di malam phon, han lôn meulaksa. Susah ureueng tuha. Tapakat duek rapat malam phon keuluwa meulaksa. Na nyang jak lom tenda-tenda u luwa, malam singoh meulaksa payah peubuet. Tenda-tenda payah peutamong lam meulaksa lom. Pakon musiman. Kan memang panggilan até. Meunan cit lagèe geutanyoe ban trok u dayah, ataupun geutanyoe ban taya beuet. Meunan cit lagèe ureueng geutanyoe ban-ban na seumeujid. Nyoe mina seumeujid nyoe pak, ya, seumayang Jumat bujai malam. Makanya tikaf tiep malam, dua lhèe malam ka mumang. Pakon, kan panggilan jiwa. Han ék talawan rasa malas. Maka meunyoe mantong keumalasan tertanam dalam jiwa geutanyoe, sampai kapan pun rasa ikhlas, rasa rindu untuk ibadat han akan terjadi. Nyan mandum bak biasa. Lagée mangat ureuëng jieb kupi. Meunyoe ureuëng hana biasa geujieb kupi, nyan han ingat keu kupi. Tapi meunyoe ureuëng ka biasa geujieb kupi, nyan óh watée hana kupi sang-sang hana meurasa sapeue. Geujak jieb kupi lé bacut, barô mangat. Lagée ureuëng lam gampông ka biasa geupeubuet buet. Nyan geuh nyan ban jaga deungon geulheueh seumayang suboh, geuduek siat geujieb kupi dua neuk, jak catok uruek-uruek bak bi lé meulimong boh, barô mangat geujak ho laén, meunyoe hana diingat-ingat, nyan kareuna teubiasa. Maka teubiasa nyang tidak diawali oleh ilmu nyang leungkap, ilmu nyang cukup, nyoe akan membawa kita kepada gagal di tengah perjalanan. Makanya, niat pertama, nyoe geutanyoe mak, abang-abang mandum, tanyoe adoe-adoe mandum, aneuk-aneuk, santri, santriwati nyang tanyoe teungoh belajar, maka tanamkan rasa cinta dulu kepada Allah. Tanamkan rasa cinta kepada Rasulullah. Dan tanamkan rasa cinta geutanyoe keu pribadi teuh, bék meurusan deungon azab Allah. Meunyoe teukeudi kana rasa cinta nyan, insya Allah akan mudah tanyoe lakukan apapun yang diperintahkan oleh Allah. Ya, lagée nyan. Bermula baik pada zahir itu, man kiban nyang geukheun göt bak zahir, yaitu daripada alimul ajsam, dan baik pada batin itu, yaitu alimul arwah. Meunyoe nyang geukheun göt lahé, geutanyoe na iéleumé gata. Ha? Ha, ta iéleumé gata, iéleumé syariat. Meunyoe teukeudi alimul arwah, nyan lé geutanyoe beuna iéleumé tasawuf. Iéleumé nyang membaguskan tata cara memahami bagaimana ketentuan Rabbul Izzati di ateueh kehidupan geutanyoe manusia. Nah, bék na rasa kecewa-kecewa dalam udeb, mulai nyan bék na lé geutanyoe. Puna ni meunyoe peureulée udeb aman seuaman-amannya, nyang geukheun tatmainnul qulub, beuteunang jiwa geutanyoe bak tahadapi kehidupan dalam dunia nyoe, nyan beuseb iéleumé. Beuseb iéleumé, beuseb pangkai, bék jak-jak taho. Dan bék tanyoe ureuëng jak beuet nyoe kan. Meunyoe tajak beuet lagée ureuëng nyang seutôt méuh di kumpang. Nyan na macam lé. Na keudroe ureuëng seutôt méuh di kumpang. Ataupun lagée ureuëng nyang meujeuet lam paya luwah. Nyan teukeujak gangiem pat jungong eungkôt, nyang inan geutiek jih. Teuh geutiek inan jungong eungkôt ka jauh lé, padahai na jungong bak that. Lagée lam paya geutanyoe pat. Na awak kawé, tiek kawé ka payah jungong. Dipike eungkôt jih na juruk dong bak that. Kiban tiek tiek aju inan lam paya nyan, hai ka eungkôt luwah hai ka. Nyang pokok jih ikab lah barang kabu. Ka hana meusti ikab sapeue nyang eungkôt teutap habéh. Geutanyoe udeb lam donya nyoe tatem han tatem, umu tanyoe teutap habéh. Ka lheueh geupeugah gambaran kehidupan tanyoe dalam dunia. Usiamu, wahai manusia, ketahuilah perbandingan nyawa yang ada di dalam badan, kesehatan nyang na bak tuboh tanyoe, masa udeb tanyoe dalam dunia, tak ubahnya bagaikan es batu ataupun salju. Salju tapeuhabéh ngon han tapeuhabéh jih nyan teutap habéh. Tanyoe manusia, jangankan ka lahé keunoe dunia, masa dalam kandungan ureuëng syik teupi. Na ureuëng meuninggai masa dalam kandungan, hana sempat melihat bagaimana dunia. Meunyoe tanyoe ka lahé keunoe dunia, nyawöng tanyoe lagée éh batée. Tapakée ngon han tapakée, tapeuduek dalam ié tée ngon hana tapeuduek, nyang nan éh meunyoe ka iteubiet lam kulkas, tinggai prek pajan leumie, dia itu akan mencair kembali. Begitu juga nyawanya manusia, nyawöng geutanyoe. Taibadat ngon han taibadat, Tanikmati udeb nyoe untuk ibadat ataupun hana tanikmati untuk ibadat, lalée deungon maksiat, nyang usia tetap habéh. Han tatem pakai watée tanyoe, masa tanyoe, usia tanyoe untuk ibadat, umu tanyoe tetap ija. Teukeudi tapakai untuk ibadat, umu tanyoe dubnan, hana tapakai pih dubnan. Maka geutanyoe ureuëng nyang na akal, geutanyoe ureuëng nyang na iman, tanyoe ureuëng nyang na ilmu pengetahuan, coba timbang-timbang, peugét pertimbangan mana yang lebih bermanfaat. Bék lé geutanyoe dipeungeut lé hawa nafsu. Nyan di takalon ureuëng dalam dunia, geutanyoe na lam kawan nyan, kadang sadar, kadang tidak. Manusia dihantui oleh rasa ketakutan kalau seandainya kehidupan ini penuh dengan kemiskinan. Susah ureuëng. Nyang geuteubiet beungoh lé ureuëng nyang jak ubat hi nyang meuawa-awa ija. Nyang peurtama, ie geukoh lewat buet. Nyang keudua, watée trok laôt geupike ngon até geutiek garoh, roh jaréng geuh nyan phon. Nah, nyoe tajan, nyoe bawai. Nah, tatiek eungkôt, tatiek ju, tatiek bukai, nyoe ngon roh eungkôt bagi nyoe eungkôt. Hana androe. Kadang-kadang lé ureuëng nyang awai jak eungkôt ulée teubiet. Engkai dua repat. Ah, ingka ka teungoh jumke, teungoh bi buah nyang ilée. Ah, meunoe adik-adik baik ilée. Ah, jadi lé ureuëng geupike kiban. Lé ureuëng nyang geujak alah meunoe mantong, dia tajak dudoe-dudoe. Nyang sayang ureuëng nyang diperbudak oleh hawa nafsu duniawi. Teubiet beungoh suboh-suboh tinggai. Bak meuawa-awa ija. Teulat geuseumbahyang, hana geureumpok seumbahyang, dan bahkan tinggai seumbahyang nyan hana geukata-kata. Geupike lé gobnyan keubahagiaan di saat gobnyan mendapatkan cita-cita. Na geureuncana uroe nyoe dubnoe, padahai kon. Meunyoe tanyoe hana istiqamah bak tapeubuet sipeue-peue, teutap hana beujalan. Tanyoe hana tatujan pajan geuridha lé Allah. Lagée tapeugah bunoe cuntoh ureuëng jak kueh muh keudéh u gumpa. Nyan lé geukueh ngon dua boh jangkôi. Keudroe ka geujak kueh laén. Ubé na glé nyang na ikeue mata geucadok mandum, padahai muh iyup cadok saboh treuk. Ci kueh ilée bak-bak thot, hana meureumpok, meureumpok ie, hanjeuet cit. Hana meureumpok, meureumpok tanoh, hanjeuet cit. Meunyoe teukeudi tanyoe hana fokus lagée nyan, meunan cit tanyoe padé beuet. Tapike lé tanyoe nyoe payah beuet keudéh u gula, ngat malém lagée teungku kulét. Tanyoe bék tajak ngieng gob malém, droe teuh na syarat untuk malém. Tanyoe ma ureuëng nyang ibadat, bék tangieng gob ibadat. Ci jak ilée na roh tanyoe ureuëng nyang ék peutheun ibadat. Maka ék tapeutheun ngon han nyan tergantung daripada niat awal geutanyoe. Sejauh mana kita memahami ketentuan udeb dalam dunia, sampai kapan nyoe lheueh nyoe ho lom. Lheueh peuduek pikeran di tanyoe watée taéh malam dang-dang teungeut, ci reunungkan. Tafakkaru sa'ah khairun min ibadati sanah, neupeugah lé Rasulullah. Memikirkan sekejap, artinya mempergunakan waktu sesaat untuk mengingat dosa-dosa yang telah kita lakukan. Itu lebih baik daripada kita beribadat setahun nyang lé geutanyoe hana muphom aturan tata cara beribadat. Sabab yakin geutanyoe taibadat watée ék taingat di ateueh masa lalu geutanyoe. Maka ingat, ureuëng nyang ka gét-gét uroe nyoe mandum ureuëng punya masa lalu. Ureuëng nyang ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe artinya na keulalaian geuawai, sehingga gobnyan geutem ubah keulalaian nyan beurubah berhasil. Sampai uroe nyoe gobnyan ka berhasil dengan kehidupan nyang sementara nyoe. Tetapi adakah keberhasilan nyoe akan berlanjut lheueh maté teuingat? Bék berhasil inoe donya tok, berhasil keudéh beuki. Meunan dilée awak droe nyang na inoe dayah. Meuseu teukeudi lawét nyoe inoe dayah, mangat lah, mangat bacut. Teukeudi meunyoe deuek tajak bak tong na bu, na kuah, la ala kadar, na eungkôt bacut di ateueh seudeukah ureuëng-ureuëng bacut-bacut teupok. Nyang ka geujak keunoe bak geutanyoe, na nyang mé breueh, na nyang mé eungkôt, na nyang mé gulée. Nyang peureulée tateumanyong, trok tanyoe lam kubu, éh na ureuëng kirém. Nyoe nyang geuyue ingat-ingat. Jadi, lé geutanyoe bék tapike peusoalan udeb lam donya nyoe seubatas geutanyoe seuleusai daripada dunia. Hana pernah geutanyoe ingat-ingat Bagaimana kehidupan geutanyoe selanjutnya trok lam kuburan ataupun keudeh dalam alam barzakh. Nyan payah tareunungkan, payah tacép-cép, meunan cit keupada siapa pun. Abang-abang, kakak-kakak, nyang neusimak live streaming nyoe, nyang neubeuet malam nyoe meulalu streaming. Kadang-kadang ureuëng droeneuh nyang ka neubloe kitab nyang neusimak beujeuet-beujeuet. Maka beurbagilah. Ada nyang tanyoe berbagi ilmu nyoe. Na manfaat keu geutanyoe ramé-ramé. Na habéh paket geutanyoe kadang meudua boh MB, kadang padub teuma ka na trok meu-10 ribèe pih. Tacok ata nyan bèk tanyoe mantong deungoe, tabagi keu ureuëng laén. Lé ureuëng laén jisimak bacut. Singoh óh watèe ka seuleusai jibuka lé ureuëng laén jikalon lom. Ada orang yang mengambil ilmu daripada yang tabagi-bagi lé geutanyoe, itu juga akan membawa rahmat. Ha, nyan pahala nyang lagèe-lagèe nyan nyang hana teujalok-teujalok teuh bak takira ubit óh watèe dudoe. Hana tatusoe lé geutanyoe nyang cok ileumèe deungon useuha geutanyoe nyan. Óh watèe maté barô tateupeue, barô talakèe riwang keulayi lé geutanyoe untuk berbagi kebaikan inoe dalam dunia nyoe, tetapi terlambat. Dan ata nyan han beurlaku bak ureuëng nyang mantong kriet nafsu geuh, nafsu geuh nyan mantong kriet untuk ibadah. Maka, keupada geutanyoe nyang mantong cut-cut, rôh mantong na watèe tabeuet, ci beuet beubeutôi. Cara tapeubeutôi lé geutanyoe ngon istiqamah, perbanyakkan istighfar. Bèk payah geuyue watèe nyan, ka tamong dalam masjid niet iktikaf, ie seumayang beuna baca istighfar dang-dang azan. Bèk tapeugah ba, óh lheueh nyan tabaca seulaweuet. Óh watèe tabeudôh malam bèk tahajud, dang-dang nyang azan suboh baca seulaweuet ilèe. Bèk tameutiga-tiga pih. Umu nyan kon panyang sabe-sabe, watèe kon sabe-sabe na. Lé geutanyoe nyang mantong ma, tapi ayah ka meuninggai. Uroe nyoe na ureuëng bri seumangat, mantong na ma teuh, mantong na ma idéh rumoh, teutapi ma nyan juga akan meuninggai. Na kakak, na abang, kakak nyan juga akan tuwoe bak Allah. Rôh mantong na ureuëng peuingat-ingat, hargailah kebaikan orang lain sebelum kamu itu tak pernah dihargai oleh siapa pun. Pajan teuma hana yuem tanyoe lé, óh watèe ka meuninggai. Soe keuneuk boh yuem tanyoe lom? Lagi 20 roh kawin. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Fa nahnu nuridu bi husnil khalqi suratal batinah bi qadri ma yanfu anhu sifat madhmumah, wa yasbutu bihadza sifat mahmudah, fa huwa husnul khalqi wa tamamu husnil khalqi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Neupeugah lé Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, maka yang kamu maksud dengan akhlak yang perangai yang baik, yaitu jroh batin. Nah, nyoe tadi ikuti lé geutanyoe nasihat Imam Al-Ghazali ataupun nyang neujaweueb lé Imam Ghazali kiban nyang dimaksudkan dengan jroh akhlak. Jroh akhlak secara batin. Nah, tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk simak peurunoe adoe. Nah, nyoe lôn kalon. Nyoe nyang rayeuk ka ureuëng keudroe-keudroe ka teupeu sigoe, nyoe kucukôp nyang rayeuk-rayeuk boh. Nah, nyoe nyang manyak-manyak ipeugah jawaban abah-abah tapi keudroe-droe. Meunyo aneuk miet hana tadenda. Nyang peureulée tadenda awak rayeuk-rayeuk. Nah, rayeuk awak droe tapi-tapi keudroe-droe, meunyo ngon lôn rayeuk lôn. Duek-duek mayang lôn, kiban cara rayeuk awak kah? Maka lé geutanyoe nyang rayeuk-rayeuk nyoe, ci bri akhlak nyang göt keu adoe. Makanya nyoe lôn peugah nyoe, peugah bak Tuan Guru, nyoe na rehab milik di Garun. Per bilék, tiep-tiep ureuëng. Nah, tiep-tiep ureuëng, nah, beuna ubat geuboh, rata bilék saboh. Anjing paih-paih mandum lam bilék. Meunyo maté-maté jaga dulu mata-mata nyai. Nyang brat-brat enteuk, nyang gohlom-gohlom seb akai, gohlom peunoh akai. Nah, nyoe taneuk culok lam bilék, saboh bilék dua droe. Nyang hana soe teurimong, berarti jih teubalek. Nyan bak wajah ilôn, ilôn. Insya Allah Taala, dua lima minggu, carông keudroe. Meudua uroe minggu, meudua uroe bicara. Nah, wajéb dah. Meunyoe urusan ngon lôn langsong, wajéb. Nyan wajéb leubeh ubat. Lewat dosis. Man ka ada jeuet, ya, bèk meurusan. Meunyoe meurusan rayeuk, rayeuk masalah. Maka neupeugah lé Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, yang kami kehendaki, dengan perangai yang baik, yaitu surah yang batin. Dengan sekira-kira barang yang hapus daripada batin itu segala yang kecelaan. Pinah sifeuet brok, peuduek sifeuet gét. Dan sebut gantinya itu di dalam hati dengan sifat kepujian. Maka iaitulah dinamakan dengan yang baik perangai dan kesempurnaan. Baik perangai itu akan bagaimana bersifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seyogianya bagi orang yang berkehendak kemenangan di alam akhirat itu, bahwa berusaha ia semampunya pada menghasilkan akan segala sifat kepujian, dengan memerangi akan nafsu amarah, dengan membuangkan segala sifat-sifat kecelaan, seperti ia membuangkan akan ghadab, yakni kuat marah yang ada dalam hatinya, supaya ia bersifat dengan sifat yang halim, dengan membuangkan di dalam hatinya, dengan membuangkan sifat yang marah, menanamkan sifat yang halim, dan menghilangkan sifat yang bakhil, yaitu sifat yang kikir, supaya bersifat ia dengan sifat yang sakha ataupun sifat yang mulia, yakni murah hati, dan membuangkan akan sifat kasih akan harta dengan sifat yang dapat menghilangkan kasih akan harta dan kasih akan dunia, supaya bersifat ia dengan sifat yang zahid. Nyoe tanyoe payah tatuka. Ha? Nyoe meuteue lagèe ie nyoe, nyoe ie nyoe tabeue. Kiban cara tapeumamé? Maka jok saka boh dalam. Oi tanyoe hai tajép mamé saka. Galak di tanyoe keu rasa ie seutrok. Jok ie seutrok boh, maka nyoe ie putéh nyoe akan berubah warna dan juga berubah rasa. Kiban cara ngon berubah rasa? Beuna usaha. Hana mungkin ie ujeuen itreun rasa ie seutrok. Belom na, ya. Nah, bèk tapike lé geutanyoe nyan ie lam paya nyan akan jeuet keu ie tubèe. Nyan hana peureulèe lumpoe wata. Jadi mandum payah dengan usaha. Nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali, meunyoe peureulèe geutanyoe seulamat dunia dan akhirat, berusahalah kamu untuk bertemu dengan orang-orang yang telah nampak keberhasilannya melawan kesesatan duniawi. Nyang teusesat duniawi, cinta pujian, gila pujian, óh lheueh nyan lé geutanyoe gila harta, rakus terhadap kehidupan dunia. Padahai Rasulullah kon meunan nyang geutanom jiwa, jiwa dakwah, jiwa untuk mendapati kehidupan yang normal dalam dunia. Kon lagèe nyan Nabi neupeugah, meunyoe ingin bahagia udeb dunia dan akhirat, terimalah pembahagian Allah Taala dalam dunia nyoe apa adanya. Kiban nyang geujok lé Allah Taala meunan tateurimong. Beutaki pahami pemberian Allah, yang bahwa tiada pemberian Allah Taala kepada orang yang beriman, kecuali setiap yang diberikan Allah kepada orang yang beriman, sudah tentu itu baik menurut Allah. Man pakon hana gèt menurut geutanyoe? Karena geutanyoe mantong na nafsu amarah. Karena geutanyoe mantong na nafsu syaitaniyah. Karena dalam jiwa geutanyoe mantong na nafsu hayawaniyah. Sehingga nyang geuatô lé Allah, nyang geubri lé Allah, geutanyoe taanggap ata nyan adalah penyiksaan. Tak ada. Nyoe lagèe geutanyoe teungoh taibadat, na rasa leulah jiwa, kadang-kadang leumoh anggota teuh, kadang-kadang geutanyoe watèe taneuk jak jamaah, taneuk jak seumayang jamaah ataupun taneuk jak ikot majlis taklim, geutanyoe bermasalah dengan kehidupan nyang tanyoe rasakan. Sehat geutanyoe hana sehat aneuk, sehat aneuk hana sehat keluarga teuh, sehat keluarga hana sehat tetangga teuh, sehingga membuat geutanyoe plin-plan. Bak tacok keusimpulan pakiban yang sebenarnya, kalau seandainya kita mengerti dan tatu'oh maknai pemberian Allah Taala dalam dunia nyoe, sungguh udép geutanyoe akan lumpang-lumpang mantong, aman-aman mantong. Aléh pih Allah Taala ka lheueh geumeujanji ngon geutanyoe, segala sesuatu nyang na dalam dunia nyoe ka lheueh na dalam tanggong jaweueb Allah. Kalau Allah telah bertanggung jawab, kenapa kita merasa tak nyaman dengan keputusan manusia? Meunyoe Allah ka neupeugah na, peue pasai geutanyoe tajak piôh droe di ateueh keutakutan nyang ijok lé syaitan? Iblih ipeugah hana, Iblih ipeugah nyoe, ipeugah jih. Kiban cara ipeugah lé Iblih? Ipeugah bak nafsu. Ipeugah bak akhlak tanyoe nyang hana teupuji. Maka meusti geutanyoe tatanamkan takut dosa untuk cinta kepada ibadah. Nyoe bak tapeutamong phon pakiban. Cara tapeutamong, geutanyoe buleuk ata nyang dasar-dasar nyan beuna. Jadi istighfar nyan beuna cuma 1000 goe. Bacut-bacut takheun. Hana payah panyang-panyang. Nyoe ilôn lôn peugah, lôn peugah, hana ka patéh nyoe teulah droe keuh. Nah, bèk teungoh meudaleh lôn. Bèk teungoh jahai dang inoe dayah ataupun igob ka trép ijok. Geutanyoe ka trép inoe dayah jeuet keu sapeue tan meunan sidroe teuma. Meunan sidroe nyan nyang ka neujak-jak majlis taklim. Neupeugah dah hana meureumpok ubat. Kon hana meureumpok ubat, hana tatem jih. Ubat ka geubri bèk takot resep, han puléh. Meunyoe tanyoe ka tajak bak dokto, ka tajak pareksa droe teuh, resep nyang ibi nyan untuk tagantoe ubat. Dan ata nyan bèk gadôh, kiban nyang cara geupeugah. Nyoe meuteun lagèe nyoe contoh. Nyoe lagèe tapeugah bunoe, tanyoe payah tabuka lé, ya. Meunyoe teukeudi taneuk saka keunoe lagèe nyoe payah buka. Cara buka nyoe terserahlah. Jeuet tabuka deungon silang, jeuet tabuka deungon sikin ataupun deungon sesuatu nyang laén nyang leubeh kong dibandingkan deungon plastik. Watèe ata nyoe ka teuhah baru tagantoe laén. Meunan cit lé geutanyoe meunyoe han ék bak tacintai nyang namanya kebaikan. Geutanyoe na rasa bakhil geupeugah, na rasa sayang kepada harta. Bagaimana ngat na rasa ngat lahé sifeuet sakha? Peue sifeuet sakha? Kita lebih senang hidup apa adanya untuk pribadi, yang penting ureueng laén beusempurna dan bahagia, nyang geukheun deungon sifeuet kira. Geutanyoe kon tapeumulia droe teuh, ureueng laén tapeuaman. Meunyoe tanyoe tamita untuk keamanan ureueng laén, maka keu geutanyoe nyang tukang mita untuk mulia gob, Allah Taala akan geubri keumuliaan keupada geutanyoe. Lagèe sidroe ureueng geujak mita harta, geujak mita makanan, geuneuk bi keupada keuluwarga, nyan ureueng mita nyan teutap na geubri lé Allah Taala. Kiban cara 'oh watèe ka lheueh teuhah, geutanyoe payah tabuka até lé. Ngon peue tabuka? Bukalah hatimu untuk menerima, bukalah hatimu supaya hatimu mau menerima kebaikan dengan istighfar. Beuna pembuka. Tueng seumayang, nyan tueng seumayang nyan meunyoe ureueng jak bak bengke kan, meunyoe ureueng mé honda bak bengke, nyan tueng seumayang untuk geubuka geuratan-geuratan. Atur-atur geutanyoe ngon teuhah. Darah tanyoe ngon lancar, tueng seumayang lé. Nyan hikmah daripada tanyoe geuyue beuruduk sabe-sabe. 'Oh watèe ka lheueh tabeuruduk, normalkan jiwa geutanyoe deungon seumayang meudua rakaat. Jadi tarukuk, na sujud, na rukuk. 'Oh lheueh nyan watèe tapeuduek ulèe trok bak teumpat, bak tika, nyan darah tanyoe iblön dalam utak. Hana cara laén untuk peutrok darah dalam utak keucuali deungon sujud. Dan hana geuyue treb-treb that, 'oh seukeudar rupiah mantong ka jeuet. Tanyoe beubiet tapeubuet. 'Oh lheueh nyan na duek antara dua sujud. 'Oh lheueh nyan na duek tahiyat awal, na duek tahiyat akhé. Pakon? Ha, ngat normal buah pinggang. Meunyoe tajak bak dokto, ukuran dari ipeurilek badan geutanyoe ataupun dipeulahraga badan, sembahyang sebaik-baik olahraga untuk kesehatan. Ha, dia mata jaroe Allah, hana geujak beuet nyoe. Ha, nyoe beuet nyoe grup nyoe, nyoe ke, nyoe orang buli nyoe. Ha, salah-salah betul aja betul. Ureueng seumayang nyang nyan tadi. Maka beudaftar lé. Aturan pertama, daftar. Dah na lewat-lewat that. Ha, 'oh lheueh nyan geuyue beureuguek jaroe. Ha, hana nyoe. Allahu Akbar. Hana ureueng cedera. Ha? Ha, dia kata kalau seumayang macam-macam. Allah. Lagèe awak geudeuk-geudeuk. Awak paneuk jaroe. Jaroe payah. Iyup dulu nyoe. Iyup dada, iyup dada dari, urat duit itu. Oleh nyoe bi reuga, nyoe jaroe nyoe reuga, nyoe jaroe nyoe peuleueh dini. Teutangieng dalam minta ada maksud dan tujuan, ada faedah, ada hikmahnya. Oleh nyan lé geutanyoe nyan setiap pergerakan ada bacaan, nyang bacaan nyan ka lheueh geupiléh lé Allah, ka lheueh geupeurunoe bak Jibril kepada Rasulullah, dan nyan geubaca bak geutanyoe. Keupeue? Nyan ubat droe keudroe teuh. Watèe ka beureh ka lheueh sunat meudua rakaat, oleh nyan baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ataupun tabaca péng paneuk jeuet cit. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Jeuet. Nyan ata nyan untuk ngat teuhah ilèe, ngat teuhah até. Oleh nyan tapeugöt bageue ngon teunang jiwa, ngon peue, ngon seulaweuet. Isikan hatimu dengan salawat, lheueh istighfar. Oleh nyan baru tabeudôh tacok Quran itu tabeuet, tapahami ayat Al-Quran nyang bacut-bacut. Hana jeuet arti, hana masalah. Nyang bèk lé geutanyoe gadoh meungeuluh meunoe meungeuluh meudéh, tak usaha ka, tak usaha ka, usaha tan maksimal ka tameunyeurah lé geutanyoe. Kalah sebelum bertanding. Baru dua lhèe uroe badai ka hai lé. Rok ni meunoe rok daya hai kopi. Tabrok-brok akai dek di sukul di budai miyueb. Kita membawa awai. Nak payah awak tamong awai, nak nyudah miyueb. Ha, peugah tak bawa dan telat-telat. Tengok mudelan tau. Ha, nak kayu terus lalu. Mangat awak droe tukang lôn sethi. Nya sempat lôn sethi. Nyan han sép rupiah, han sép. Han sép teumpat sila. Nyan plueng-plueng lapangan nyan, entah kira kan. Plueng-plueng han sép-sép. Meunyoe lôn sethi di jameun lôn Yahudi. Denda terendah leumbot. Padum kilo, kilo badingan. Kon sikilo badingan timang keucil. Nah, na inoe, timbang itu. Lom lambô. Meunyoe teukeudi meucunggok, ngon udang nyang timbang. Udang nyang teukeudi aja. Cina nyang mau punya ini. Beubeuet untuk lumpoh jiwa gombrong. Hana istilah lawan. Tanyoe dek beuet nyoe na tukar lé. Meuteukeudi tanyoe lé wadroe nyoe wadroe ka kaya beuet. Nyoe tanyoe ka dek beuet. Meuteukeudi nyoe lôn pimpinan lé siat dan ka meuninggai. Ataupun lôn lé siat dan peucaya lé Abu. Peucaya lé Abu Mudi, peucaya lé Abu Yuda. Teukeudi meunyoe lôn ka geupecat, nyoe lôn siap that. Lôn peutimang nyoe seulama mantong na ié. Nyoe awak droe ka kajak. Lôn nyang bi ala kadar pandangan-pandangan nyang mungkin lôn bi keu awak droe. Nyoe ureuëng droe nyang duek-duek dikeue lôn nyoe, nyoe ureuëng droe nyang duek dikeue lôn nyoe. Nyoe lagée ié di ateueh, ié di ateueh upée. Bandengan ureuëng jak beuet deungon ureuëng bri iéleumé, ataupun ureuëng nyang seumeubeuet, tanyoe taék beuet ateueh balée, na gurée nyang baca, nyang buka kitab, na gurée nyang baca kitab, lagée ié di ateueh bukét. Ié nyang na di ateueh bukét jibeuet itreun u miyueb, trok u miyueb itampông lé krueng. Dayah ataupun majlis taklim nyan bagaikan satu tempat yang sangat luas. Ataupun ié krueng yang sangat dalam. Dalam krueng sebanyak air manapun, sebanyak apapun air yang turun dari gunung, krueng nyang ka na nyan, insya Allah siap untuk ditampung ié. Nyang keuneuk peugah lam krueng le that benda. Ié itreun dari ateueh u miyueb, watée trok lam krueng, lam krueng nyan le that benda. Dalam krueng na aneuk batée, ya. Lam krueng na kayée, ya. Lam krueng na tanyoe. Dan dalam krueng na benda-benda yang lain nyang kon aneuk batée, kayée dan tanyoe. Juga na benda-benda nyang hanyot. Na plastik, óh lheueh nyan na gapeue, gapeue bantai, atai pupuk lé angén lam krueng. Maka na ureuëng watée ka trok lam dayah, iga Kiban lagèe batèe, nyan beuet luwa droe nyan. Uroe malam irhah lé ie, batèe na lam krueng. Nom lé tiep uroe irhah lé ie, tetapi air itu tak pernah masuk ke dalam. Nyoe bèk lagèe batèe. Meunyoe batèe meusangkot di luwa sagai. Begitu thô ie krueng, batèe nyan thô lom. Óh lheueh nyan lam krueng na kayèe. Kayèe nyang ka patah-patah nyang trok lam krueng. Nyan kayèe nyan trok lam krueng peunoh cit. Watèe trok lam ie peunoh cit. Óh watèe trép kayèe lam krueng, nyan kulét jih akan meulapuk. Meunyoe kayèe hana keu, ie tamong dalam, tetapi kayèe nyang ka meuinteram ngon ie, meunyoe kon kayèe nyan kayèe nyang kuat, maka dia itu akan berubah. Jangankan untuk taneuk cok kayèe nyan tapeugöt rumoh, kadang-kadang meutamah hai jeuet lé. Kenapa? Karena dia telah berubah. Ka kon lé kayèe, ka jeuet keu ie. Meunan cit dalam dayah, geutanyoe teuntèe beuet. Na ureueng tabiat kayèe, meuinteram-meuinteram, watèe tadèe pulih lom. Artinya, di jeuet nyang na meukawa, ha? Kon putra na ni. Kon masa. Laén. Meuleubèe. Hana meukawa, meuklèh-meuklèh. Hi, ka jeuet, óh watèe tayue ka hana meukawa. Óh lheueh nyan dalam krueng nyan na tanoh. Ie watèe po itu dilong lagèe dalam tanoh. Tetapi dia itu tak pernah menerima untuk dirinya. Óh watèe ka trép-trép untuk ie lam tanoh nyan teuulak lom. Icok lé ureueng laén, hana seulamat keudroe. Geutanyoe bèk cara peugah keu gob, bèk cara tatampông tapi keu gob. Keudroe teuh beuna cit. Yang paling lagak adalah bagaikan kapas. Kapas dia itu basah, dia itu ringan, berjalan ke mana saja, walaupun dia tenggelam di dalam air. Jih nyan basah, basah. Di luwa basah, di dalam di basah. Selama air masih ada di dalam kapasnya, maka ia yang akan terbuat, dia tercepat kami ulangi. Dan juga bermanfaat. Meunan cit tanyoe nyoe nyang ka tajak-jak, nyang ka tameurunoe-meurunoe. Ileumèe nyang ka geuh, nyang ka tanyoe teurimong, ileumèe nyang tanyoe beuet dalam kitab nyang geubantu lé gurèe. Maka jadikan kita dulu tempat menampungnya. Nyoe geutanyoe nyoe, peue kayèe, ada batèe, tanoh, ataupun gapeue, ataupun ija, ataupun benda-benda yang lain lah. Yang ilmu tetap ada. Ileumèe nyoe nyang tamita tetap na. Maka hana arti ileumèe tanyoe nyang banyak kalau seandainya pengamalan geutanyoe hana terjadi dalam kehidupan. Oleh karenanya, untuk tasesuaikan akhlakul karimah geutanyoe dalam dunia nyoe, lé geutanyoe payah tameurunoe sifeuet-sifeuet nyang göt, nyang toh nyang göt. Ha, ka sabé tapeugah bèk galak that geutanyoe keupada beuleu péng, maka inoe dayah taajari, sabé tapeugah. Taajari lé geutanyoe nyoe, tameurunoe droe keudroe teuh, tadidik droe keudroe teuh, di dayah geutanyoe payah beuna infak. Kenapa? Supaya sifat zuhud itu akan hadir dalam kehidupan. Bèk lé geutanyoe meurasa hana nyaman. Watèe na ureueng peurintahkan, geupeurintah lé gurèe-gurèe, geupeurintah lé abang-abang, geupeurintah lé ureueng laén. Sisihkan hartamu setiap hari walaupun tak banyak, ala kadar nyang bèk putôh, karena nyan amalan kebaikan. Nyan bak tameuseudeukah bacut-bacut uroe nyoe, dit, dit, dit tameuseudeukah. Na yum seudeukah na nyoe, meunyoe dit sidroe watèe mungken ubit that harga. Tapi meunyoe teukeudi ramé deuh, ada bacut, maka nampaknya akan banyak. Kali aku kami nyang pana, nyang péng dilèe awak droe, nyang ka timeucét uroe nyan, até mulut nyang kau likot. Ka céh balè, ka peugöt nyoe, ka peugöt jih. Peue na péng balot? Bèk oh tagai péng balot. Nyang laén péng droe-droe nyang celengan nyang berjalan. Maka kekuatan infak ini besar. Kekuatan infak yang na dalam Islam. Hana mungkin Allah Taala salah geubri perintah kepada manusia. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," neupeugah lé Allah. Peue teuma nyang ka lôn jok, ci infak bacut. Keupeue infak nyan? Kon keu Allah. Tetapi Allah Taala geukalon, adakah kita mensyukuri nikmat ataupun hana tasyukur? Hana tasyukuri. Sesuaikan syukurmu dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Nyan ata nyan bèk tamulai bacut-bacut, tapahami bacut-bacut, bèk beuet-beuet mantong. Óh lheueh nyan bèk na nyoe dayah peugah bakah nyoe kah meunoe kah meudeh. Keucuali lé gurèe geupeugah aneuk murit sigoe-goe. Nyan keupeue? Untuk geupoh karakter. Bèk sampai merasa tinggi, tidak. Geupeugah nyan kon hana geuhoreumat. Teutapi bèk jak pike, bèk jak pike lé murit-murit nyoe, 'oh watèe tapeuduek-peuduek nyan. Kiban Teungku, droeneuh hana jak. Nah, nyan ka hana deungoe kayém di rumoh. Oh, mata awak droe droeneuh keu Teungku jih tu. Kan ka malém droe. So, nah, jadi tanyoe beunormal. Beunormal kehidupan. Geudenda bacut-bacut sapat nyang peureulèe. Keupeue? Untuk tes mental. Nah, untuk tes mental geutanyoe, sabab geutanyoe tateubiet inoe nyoe le that modern kehidupan di luwa. Nyan inoe lam dayah hana terasa, tetapi 'oh watèe tateubiet u luwa, macam modern akan tahadapi manusia. Semoga geutanyoe ngon na akhlakul karimah ngon tameurunoe uroe nyoe bacut-bacut, insya Allah semua makhluk, makhluk ciptaan Allah yang na dalam dunia akan mampu geutanyoe imbangi kehidupan dan tawoe u alam baka. Wallahu.